فضل شهر الصيام. Dagi ad nawi ssunna, yeɛni ad nextir بعض الأحاديث n Nnabi صلى الله عليه وسلم i ɣ-d-ihedṛen ɣef lfeḍl neɣ ɣef ccan i yesɛa Remḍan di ddin-nneɣ. Ḥadit amezwaru, عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصيام جنة. Yeɛni d lwiqaya, d lḥiṣn lḥaṣin. Yeɛni amdan ma yebɣa ad yili yettwaḥrez, ad yili di laman, ad iruḥ ɣer ṣṣiyam. الصيام جنة. فإذا كان يوم صوم أحدكم, mi ara yuẓum wemdan, ilaq ad s-yefk lqima, ad s-yefk azal i Remḍan. Ad nefk kra n ttafaṣil mbeɛd, ncallah. Tura lḥadit-agi kan amezwaru, فلا يرفث. Yeɛni lɛebd akken ara yebdu Remḍan-is, ilaq ad yebɛed i wayen ixeṣren, i wayen ifesden, i wayen icemten, i wayen yumsen, i wawal n diri. فلا يرفث ولا يصخب. Ur ilaq ara ad yettsuɣu, ma yella yiwen yessexṣer-as awal ad s-yersin, ma yella iḍwer-d, iɛedda-d zdat-s ad s-yini ɛecra, ma yella tameṭṭut yesɛa acu s-d-tenna, balak ad tebru. Aṭas n yemdanen ad teɣleb tnefsit-is, xaṭer cciṭan muṣeffed, mbeɛd necreḥ ncallah. Walakin yella un contrat, leɛqed gar tnefsit akked cciṭan. Cciṭan tura صفدت الشياطين. سلسلت في حديث الإمام مسلم, yenna-yak سلسلت الشياطين. Llan yemdanen iseqsayen, ak-yini, amek Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-d, di Remḍan, Sidi Ṛebbi icudd akk ccwaṭen, iqqen-iten, icudd-iten s sslasel. Ɣas akkenni, walakin llant lmaɛaṣi, illa lexṣara, illa lefsad, illa kulci yella. D acu d ssebba? Tanefsit yettamren s lexṣara, yettamren s ssu, tesɛa lkunṭra akked cciṭan, ini-as nekk tura ad ttweqqneɣ, ttwcuddeɣ, alors kemmini ilaq ad taktiviḍ akter. Yeɛni ad texdem ǧuhud muḍaɛafa, ad tnecceḍ akter, bac ad rattraper, yeɛni ad d-tɛewweḍ nneqs i yeǧǧa cciṭan. C'est pour ça, Nnbi صلى الله عليه وسلم yefka aṭas n tewjihat. Ini-ak yiwen ma d-yas Remḍan, ilaq ad iheggi iman-is. Ilaq ad iprépari iman-is, ama d ayen yeɛnan liman, d ayen yeɛnan tanefsit-is, d ayen yeɛnan ul-is, d ayen yeɛnan ṣṣeḥḥa-is, d ayen yeɛnan tawacult-is, d ayen yeɛnan ad iheggi iman-is, xaṭer d yiwen n waggur yesɛan azal d ameqqran, am akka ad necreḥ, ncallah. Yenna-ak: فإن سابه أحد أو قاتله إلى آخره, as-yini: اللهم إني صائم. Yiwwas i winna-k nniɣ-as i yiwen: إني صائم, yerna yezɛef akter. Xaṭer lɛebd mi yebɛed f liman yewɛer. Ad iruḥ yiwen ad k-d-issexṣer, ad k-id-iprovoki s wayen ixeṣren, kečč ad s-tiniḍ: nekk uẓameɣ, اللهم إني صائم, akka d Nnbi صلى الله عليه وسلم. Wagi yenna-yak akken s-nniɣ nekk uẓameɣ, dɣa yerfa akter. Muqel kan tura, ulac, lɛebd ma yella ruḥent-as akk, ini-as ṣafi nekk ur uẓameɣ ara, kečč i yuẓamen. Ini-ak yerfa akter. Muckila, yeɛni amdan ma yebɛed ɣef ssunna, yebɛed ɣef liman, ɣef ddin, akken s-txedmeḍ terwi. Walakin Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-ak: اللهم إني صائم. Ad tesmektiḍ iman-ik, bac ur k-iteffeɣ ara leɛqel, ad tefriniḍ iman-ik, وفي نفس الوقت daɣ bac winna ad t-id-tesmektiḍ. والذي نفس محمد بيده, wagi qasam, yeɛni Nnbi صلى الله عليه وسلم يقول: لخلوف فم الصائم أطيب من ريح المسك. Deg yiwen n rriwaya, عند الله. Lmeɛna-is rriḥa ad d-yeffɣen seg yimi n wemdan yuẓamen, tif rriḥa n lmisk ɣer Sidi Ṛebbi. Mbeɛd ixtem-it lḥadit: للصائم فرحتان. Win yuẓamen yesɛa snat lferḥat. Tamezwarut, إذا أفطر فرح. Bla ccek, ass kamel yuẓam, yeḥrem iman-is si lqut, seg waman akk, yeɛni si ṭṭeyyibat n ddunit, si lmubaḥat n ddunit. Mi ara yedden ccix lmeɣreb, bla ccek tella lferḥa. Amdan ad yefreḥ. D ayen yelhan. U lferḥa tameqqrant yifen tagi, ay atmaten: وإذا لقي ربه فرح بصومه. Yeɛni azekka yawm lqiyama, mi ara iqabel Ṛebbi subḥanu, ad yefreḥ lferḥa tameqqrant, lferḥa ara idumen. Lḥadit wis sin, daɣ yenna-t ḥadit Abi Hurayra, yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. Lḥadit-agi, cerḥen-t-id lɛulama aṭas, yesɛa aṭas n lmaɛani, bixtiṣar. Dagi, lḥadit-agi d-inna Nnbi صلى الله عليه وسلم, i d-yerwa ɣef Sidi Ṛebbi, yenna-yak yakk lxedma ara yexdem bnadem i netta, i yiman-is, siwa الصوم، فإنه لي. Yeɛni dagi, نسبة التشريف إلى الله. Yenna-yak Remḍan-agi i nekkini, u d nekk ara iǧazin fell-as. Yeɛni win yuẓamen d Ṛebbi ara t-iǧazin. Bla ccek, yakk lxedma ara nexdem, d Ṛebbi ara ɣ-iǧazin, mačči d wayeḍ. Walakin ayɣer d-inna lḥadit-agi, akken umi teslam, فإنه لي? Dagi lɛulama fkan-d rebɛa n ssebbat. Ssebba tamezwarut, الصوم لا يقع فيه الرياء. Xaṭer Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-d: ليس في الصيام رياء. Yeɛni amdan izmer ad yesɛu rriya s tẓallit, tidwa n yimdanen, yezmer ad izekki zzakat, ad izekki, ad ikcem rriya, ad t-id-ikcem cciṭan, wa s-icuf aqendur, s-yini keččini tettṣeddiqeḍ, lɣaci heddren, leflani d lǧawad, yettṣeddiq, yettzekki, إلى آخره. Yezmer ad ikcem rriya. Daɣ lḥiǧ kif kif, rrukn wis xemsa, yezmer ad ikcem rriya. Balak yiwen ma iḥuǧǧ-d, lukan ur tessawaḍ ara lḥaǧ, ad t-iɣaḍ lḥal, ad k-yini semmeḥ-iyi, qbel ad ḥuǧǧeɣ s yisem, i tura non, tura sɛiɣ isem. Yezmer ad ikcem rriya si tewwurt-agi, walakin ṣṣawm ur izmir ara rriya ad ikcem ul n umdan si ṣṣawm. Wagi d ssebba tamezwarut. U lḥadit yenna-d: ليس في الصيام رياء. Ssebba tis snat, akken d-yenna Imam Lqurṭubi, yenna-d yakk lxedma ara nexdem, Ṛebbi yefka-d le barème, barème lḥasanat, miɛyar lḥasanat. Taẓallit matalan, ma tẓulleḍ weḥd-k, yiwet lḥasana. Ma tẓulleḍ ṣalat lǧamaɛa, 27 ḥasana. Llant nnuṣuṣ i d-yennan, mkul ḥasana, mkul xedma, ad s-yefk Ṛebbi 10 lḥasanat, ويضاعف لمن يشاء, yeɛni alamma d 700 ḥasana, إلى ما شاء الله. Yeɛni lbarim yella, lbarim yella, walakin Remḍan la. Remḍan am ṣṣber, ur yesɛi ara lbarim, ur t-neẓri ara, ur t-neḥṣi ara, siwa Ṛebbi i t-yeẓran, yenna-ak ad fkeɣ lajer mebla lḥisab, yeɛni mebla tilisa, mebla lmizan, bila ḥudud, am akken d-inna deg wayen yeɛnan ṣṣber, yenna-d: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Yeɛni lɛebd yesɛan ṣṣber, ad s-yefk Ṛebbi lajer mebla tilisa, mebla lḥudud. Ssebba tis tlata, imi d-yenna Ṛebbi: الصوم لي, wagi إضافة تشريف. Lmeɛna-is Ṛebbi icerref ccehr n Remḍan, yefka-yas azal d ameqqran i Remḍan, yenna-d: فإنه لي. Remḍan-agi i nekkini, yeɛni i Ṛebbi subḥanahu. Tis rebɛa, ssebba tis rebɛa, ma nɣer di ttarix, aṭas i iɛebden wiyaḍ s tẓallit. Ẓret kan ma ɛebden lǧahiliya, ad ixdem aẓru, mbeɛd ad s-ittẓalla, ad ibedd zdat-s, ad itxecceɛ, ad s-idɛu, ha-t-a kan. C'est-à-dire, llan yimdanen iɛebden iẓra, neɣ iɛebden wiyaḍ, wa iɛbed aggur, wa iɛbed iṭij, wa iɛbed times, wa iɛbed lbaqer, izgaren, lbaqer lhindus, wa iɛbed itran, wa iɛbed times, kul yiwen acu yeɛbed, s tẓallit. Llan wigad iɛebden wiyaḍ s dduɛa, ad idɛu, ad idɛu laliha lmuzeyyafa, ṭṭawaɣit, s dduɛa. Llan wigad iɛebden wiyaḍ s ṭṭawaf, ad ttḍewwifen f laliha-nsen lmuzeyyafa. Llan wigad iɛebden wiyaḍ s ṣṣadaqa, ad iqeddem lqurba. Walakin ttarix yefka-aɣ-d yiwen lexbar, ulac wi iɛebden wiyaḍ s ṣṣawm siwa Ṛebbi faqat. Ala Ṛebbi subḥanahu i ɛebden wiyaḍ, yeɛni ɛebden-t yimdanen s ṣṣiyam. C'est pour ça Ṛebbi yenna-d: فإنه لي وأنا أجزي به. Lḥadit wis tlata, ḥadit Ɛebdellah, عن عبد الله بن عمر, yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة. Yeɛni, ay atmaten, aql-aɣ deg wass amezwaru n Remḍan. Yessefreḥ-aɣ-d Nnbi صلى الله عليه وسلم. Yenna-ak di laxert ad tesɛuḍ sin les avocats, deux avocats, زوج محامين يدافعوا عليك قدام ربي سبحانه. شكون هما؟ الصيام والقرآن. Ṣṣiyam akk d Lqur'an. Yenna-ak ad yenṭeq ṣṣiyam ar Rebbi subḥanu. Ad s-yini: يا ربي، منعته الطعام والشهوة فشفعني فيه. Ya Rebbi, ad s-yini nekkini i t-imenɛen bac ur itett ara lqut wala aman wala akk ccahawat-ines, menɛeɣ-t. A Rebbi, ǧɛel-iyi d acfiɛ-is ass-agi yawm lqiyama. Wa ad yenṭeq Lqur'an Lkarim, ad s-yini: يا ربي، منعته النوم بالليل. D nekk i t-imenɛen bac ur iggan ara uḍan, فشفعني فيه. Mbeɛd Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-d: فيشفعان فيه. Meɛna Rebbi subḥanu yeqbel ccfaɛa n ṣṣiyam, yeqbel ccfaɛa n Lqur'an, xaṭer mi ara nẓer ttarawiḥ, mačči am wussan wiyaḍ, ad neṭṭes aṭas. Deg wussan-agi, aytmaten, ilaq ad nheggi iman-nneɣ bac ur ilaq ara ad neṭṭes aṭas. Mazal ussan n yiḍes aṭas i neṭṭes, u mazal aṭas ara neṭṭes ma yefka-d Rebbi teɣzi n leɛmer. Ma d aggur-agi, ilaq ad t-nexdem ccɣel, ad nexdem d aggur n les investissements, yeɛni شهر الاستثمار. Wagi d lḥadit wis tlata. Wis rebɛa, عن سهل بن سعد رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن في الجنة بابا. Di lǧennet tella yiwet n tewwurt, isem-is Rrayyan. Rrayyan, cfut-as i wawal-agi, ẓram lǧennet tesɛa aṭas n tewwura. Alors, yiwet si tewwura n lǧennet isem-is Rrayyan. Tawwurt-agi ad tefteḥ wa teldi فقط للصائمين, siwa wigad isɛan lviza n ṣṣiyam. Wigad ur nuẓam ara, ur sɛan ara lviza, ur keččmen ara si tewwurt-agi ɣer lǧennet. Yenna-ak: لا يدخل منه أحد, si tewwurt-agi, غيرهم. Dinna lmalayka ad suɣent, ad neṭqent, ad nadint: أين الصائمون؟ Anda llan lɛibad yuẓamen? D wigad-agi faqaṭ ara ikecmen si tewwurt-agi umi qqaren Rrayyan. Lḥadit wis xemsa, عن أبي هريرة رضي الله عنه, yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: إذا دخل شهر الصيام, mi ara d-yas aggur n Remḍan, إذا دخل شهر رمضان، في رواية أخرى: إذا جاء رمضان فتحت أبواب السماء، رواية أخرى: فتحت أبواب الجنة. Mi d-yusa waggur n Remḍan, tiwwura n lǧennet ldint, tiwwura n ṛṛeḥma ldint, وكذلك iberdan yettawin ɣer lǧennet ldin. D ṭṭaɛa, d Remḍan, d ṣṣiyam, d taẓallit, d lqiyam, d ddikr, d dduɛa. Wagi d lmeɛna n lḥadit. وغلقت أبواب النار، في رواية: وغلقت أبواب جهنم. Yeɛni iberdan yettawin ɣer ǧahennama ɣelqen, sauf ma neldi-ten nekni. D ccehwa ad tenqes, d lmeɛṣiya ad tenqes, d liman izad, a lxir a rrbeḥ. Fabittali, d cciṭan, ccwaṭen, Sidi Ṛebbi icudd-iten, yeqqen-iten, ikcem-iten di lḥebs, yeɛni icudd-iten s sslasel. Mbeɛd yenna-d: وسلسلت الشياطين، في رواية أخرى: وصفدت الشياطين، yeɛni بالأغلال. Ttwaqqnent s leɛḍil n Ṛebbi subḥanu. Tura bac ad nẓer aytma-tagi d lbucra, meɛna ilaq ad nprofiti, bac amdan ilaq ad iprofiti au maximum, u ilaq ara iḍeyyeɛ lweqt-is deg wayen ixesren neɣ deg wayen ifesden. Yakk laḥadit i umi teslam aytmaten, أحاديث صحيحة متفق عليها, yessufeɣ-itent-id Limam Lbuxari akked Limam Muslim. Lḥadit wis setta, Nnbi صلى الله عليه وسلم iqsem aggur-agi tlata. Tlata. Tlata tɛecertin. Ɛecṛa timezwura, tilemmasin, tineggura. Timezwura, yenna-ak: أوله رحمة. Di lbidaya-ines n ṛṛeḥma. Talemmast-is d lmeɣfira. Taneggarut-is, ncallah, n waggur-agi n Remḍan: وآخره عتق من النار. Yeɛni, ad aɣ-ijɛel Ṛebbi, ncallah, jamiɛan seg wigad yeɛteq si ǧahennama.